ГьабсагӀаталда дун гьоболлъухъ вуго магӀарулазул исламияб тарихги лъалев, ГьаракӀуниса СагӀидил анлъабилеб наслуялъул чи, ГьаракӀуни росулъа Нурул МухӀаммадов МухӀаммад-хӀажил росулъ. МухӀаммад-хӀажи, дица кьолеб суал буго дуй, кин цолъизаризе бегьулин нилъер магӀарулал? Валлагьи, гьеб вопросалда тӀасан гӀелму самсин лъугӀун ун буго. Цинги гъол чагӀи гьанчи рищулел ругел гъол нилъер васалги, цинги гъолги гьагъаб жидего, цинги бакӀиналъе кьучӀги лъун гьагъадин руго гъал. Гьанчи сразу цо кӀиго-лъабго рагӀиялъ восстановить гьариларо гьал. Цинги гьалда гӀемераб хабар бицине ккела, цинги. Гьединан захӀмат букӀина, букӀаниги, гьес цолъизаричӀого гӀелареб жо бугоха. Цинги кинавго чиясул мурадги бугеб нилъер Дагъистаналъулги. Ва гӀелмуйин абуна нилъер Дагъистаналда Кудалиевги ГьаракӀунивги кутакал. Гьаб исламияб диналъул рахъалъ магӀарулазул иш кин буго? Гьанже щивав чияс абулеб буха, Къуръаналъул аятцин лъаларев чияс жив дибир ругила, жив будун ругила. Мун гьелда разилъулев? Разилъуларо кидаго. ЦӀакъ жагьилал чагӀаз бицунеб буго хабарги, цинги ва цӀали чагӀи руго. Жидего цинги занятие къварагӀун. Гьанир жал машгъуллъун руго хабар. Цинги гӀелму батӀияб жо буго, дин, гӀелмияб дин, ишабизе ккани ва цӀаличӀого лъалареб жо буго. Цинги гьадинан бугоха иш. Мекъи буго гьазул, цӀакъ мекъи буго. Гьаб магӀарулал цолъиялъе нилъеца гьабизе кколеб щиб? Валлагь, нилъеца гьабизе кколеб гӀемераб хӀалтӀи букӀиналъе. Цинги ва ХӀажигӀали гӀадинал, гьугьадинал гӀадамал магӀна лъалел чагӀи. Гьанже сон газеталда бачӀана Сиражуддин ХӀайбуллаев Сиражуддинил бетӀерлъиялда МухӀаммад ГӀалиде кагъат хъван буго, цинги Дагъистаналда дила, цинги кӀудияб бакӀ кколев чи вугила Шамил имам. Гьев Шамил имамасе, цинги гъов жо гьабизе, гьеб жоялъе кверкӀел гьабичӀого тедила, гьасул гъабги гьабедила, цинги инан буго гъода. Гьанчи гъол профессорзабазул ругецин гъол жал. Уллубийила жойнан вара ругелниги чӀеха, нижер, дун хӀалтӀулев институталда. Гьанчи гьагъадинан хӀалтӀулев вуго гъалги. Гъозе бокьун буго Шамил имамасе памятник лъезе. Лъезе бокьун буго. ЛъечӀого бегьуларо гъосе памятник. Щай абунани? Материал буго, сагӀаталда регӀичӀого хутӀун буго, цинги гьаб аши цахъ босун кирхъа дойнада ахазда жаниб буго, цо кӀудияб мажмугӀ буго дада. Даб бицун буго цин дов чиясха. Даб памятник ин абунани, масала, цо кӀудияб исторический формаялъул, цо тӀехьалъул хӀисабалъ, гъов чиясул цин бахӀарчилъи, гъосул гьунар ва къватӀиб цӀунизе кколеб жо гьадин ан буго абу. Гьагъа магӀнаялда цинги магӀна лъалел чагӀиги анищ шахару гьеги гьечӀо. ГьабичӀого гӀолареб жо бугоха. Кинабго гьав миллатал разирав гьелда, цохӀо магӀарулазул чаманиго чи дандчӀунилан гьезе, нилъер хӀукуматалъул кинаб пикру буго гьеб лъезейищ яги лъезе? Лъезе пикри буго гьазул. Батани, гьезда разилъун нилъецаги кумек гьабизе ккелаха гьезие. Кумек гьабизе ккелаха. Ва гено цӀвагьизабун буго гъаб, гьабги лъаларел, цинги жагьилал гӀадамаз гьабун буго гьаб хӀалтӀи. Гьанже гъура гъаж одал суратлъа дав чиги вуго гъой чӀвазавун аз, тӀокӀаб гъалъез щиб гьабичӀого букӀине. 6 метра борхалъиялдаги бугеб памятник чӀаго гьабизе буго гьазда. ЧӀаго гьабизе буго. Исламияб диналъ гьаб Шамил имам гӀадинал диниял чагӀазе памятник лъезе гьукъараб бугеб? ГьечӀо гьесги. Лъейилан буго, предлагать гьабулеб буго лъейилан. Гьелъул бечедаб материал буго дихъ. Цинги гьодила, цинги гьеб жо гьабизе кколеб жо бугилан. Абу Суфьян вукӀана халкъ кӀудияв гӀалимчи, гьаб заман букӀана гьаб, цинги революция ккараб заман. Абу Суфьяница бегьилин, амма гьаб материалги хъван, жиндирго суратги бахъун, цинги жо букӀана гьас. Гьаб жоги буго дир гьаниб. Цинги щай бегьуларел, жагьилзабазе бегьуларго буго. Жагьилзабазе бегьуларго буго, амма щай, гьелъер магӀарулал цолъизе кканани, дица гьарилаан гьезда, гьаб бала рамагьа цинги гъоре цере кӀанцӀун, цинги жалго рищизе бокьун, цинги дина жал гьарулевха. Вабги гьангутӀи буго жидерго, гьангутӀи буго. Цолъизе ккола кида къадниги магӀарулал цолъизе бегьуларо. Дун гьезул цолъиялде ахӀулесда гугизеги вуго. Кинаб хитӀаб бугеб дур магӀарул халкъалдехун? МагӀарул халкъалдехун дир хитӀаб буго кидаго-син, цинги вацлъиялде гӀагарлъун, цинги вацлъиялде гьесив гьабун, цоял цоязда хӀурматги гьабун, гьабейилан абун. Балагьарма гьаб сагӀаталги, балагьарма рищиялъул чагӀазул ва вацлъиялде гьечӀо гьазул, жидерго жого бетӀер цӀунун щвеби гуро. Гьанже даллаги ургъизе ккелаха гьаб дуца гьабураб хитӀабги рагӀун нилъер магӀарул халкъ. БитӀун буго гьеб жо, гьездаги лъазе ккела, цинги гӀемераб цинги агитацияги гьабизе ккела. Гьаб сагӀаталда дун гьоболлъухъ вуго магӀарулазул исламияб тарихги лъалев, ГьаракӀуниса СагӀидил анлъабилеб наслуялъул чи, ГьаракӀуни росулъа Нурул МухӀаммадов МухӀаммад-хӀажил росулъ. МухӀаммад-хӀажи, дица кьолеб суал буго дуй, кин цолъизаризе бегьулин нилъер магӀарулал? Валлагьи, гьеб вопросалда тӀасан гӀелму самсин лъугӀун ун буго. Цинги гъол чагӀи гьанже рищулел ругел гъол нилъер васалги, цинги гъолги гьалаб жидерго, цинги бакӀиналъе кьучӀги лъун гьадин руго. Гьанже сразу цо кӀиго-лъабго рагӀиялъ восстановить гьариларо аб. Цинги гьазда гӀемераб хабар бицине ккела, цинги вацӀцӀадаб мекъи буго. Гьаб магӀарулал цолъиялъе нилъеца гьабизе кколеб щиб? Валлагь, нилъеца гьабизе кколеб гӀемераб хӀалтӀи букӀиналъе. Цинги ва ХӀажигӀали гӀадинал, гьугьадинал гӀадамал магӀна лъалел чагӀи. Гьанже сон газеталда бачӀана Сиражуддин, ХӀайбуллаев Сиражуддин бетӀерлъиялда МухӀаммадгӀалиде кагъат хъван буго, цинги Дагъистаналда дила, цинги цӀакъ кӀудияб бакӀ кколев чи вугила Шамил имам. Гьев Шамил имамасе, цинги гъов жо гьабизе, гьеб жоялъе кверкӀен гьабичӀого тедила, гьасул гъабги гьабедила, цинги инан буго гъода. Гьанчи гъол профессорзабазул ругецин гъол жал. Уллубийила жойнан вара ругениги чӀеха, нижер, дун хӀалтӀулев институталда. Гьанчи гьагъадинан хӀалтӀулев гъоги. Гъози бокьун буго. Гьединан захӀмат букӀина, букӀаниги, Гьес цо тезаричӀого гӀелареб жо бугоха. Цинги кинабго чиясул мурадги бугеб, гьеб нилъер Дагъистаналъулги. Ва гӀелму ин абунани нилъер Дагъистаналда кудалиги гьаракӀунебги кутакал. Гьаб исламияб диналъул рахъалъ магӀарулазул иш кин буго? Гьанже щивав чияс абулеб буха, Къуръаналъул аятцин лъаларев чияс жив дибир вугила, жив будун вугила. Мун гьелда разилъулев? Разилъуларо кидаго. ЦӀакъ жагьилал чагӀаз бицунеб буго хабарги, цинги ва цӀали чагӀи руго. Жидего цинги занятие къварагӀун. Гьанир жал машгъуллъун руго хабар. Цинги гӀелму батӀияб жо буго, дин, гӀелмияб дин, ишабизе ккани ва цӀаличӀого лъалареб жо буго. Цинги гьадинан бугоха иш. Мекъи буго. Шамил имамасе памятник лъезе. Лъезе бокьун буго. ЛъечӀого бегьуларо гьасде памятник. Щай абунани? Материал буго, сагӀаталда регӀичӀого хутӀунего, цинги гьаб аши цахъ босун кехъа дойнада ахазда жаниб буго, цо кӀудияб мажмугӀа буго дада. Гьаб бицун буго цин дов, дав чиясха. Дав памятник ин абунани, масала, цо кӀудияб исторический формаялъул, цо тӀехьалъул хӀисабалъ, гъов чиясул цин бахӀарчилъи ва цо гьунар ва къватӀир цӀунизе кколеб жо гьадин амму абу. Гьаб магӀнаялда цинги магӀна лъалел чагӀиги гьанир щвахар гьеги гьечӀо. ГьабичӀо гӀолареб жо бугоха. Кинабго гьал миллатал разираб гьелда. ЦохӀо магӀарулазул чаманиго чи данчӀундан лъезе, нилъер хӀукуматалъул кинаб пикру буго гьеб лъезищ яги лъезе пикру буго гьазул. Батани, гьезда разилъун нилъецаги кумек гьабизе ккелаха гьезде. Кумек гьабизе ккелаха. Ва гено лъагьизабун буго гьаб, гьабги лъаларел, цинги жагьилал гӀадамаз гьабун буго гьаб хӀалде. Гьанже гъура гъаж одал сурат лъадал чиги вуго гъочӀозавун аз, тӀокӀаб гъалъез щиб гьабичӀого букӀине, 6 метра борхалъалги бугеб памятник чӀаго гьабизе буго гьаз. ЧӀаго гьабизе буго. Исламияб диналъ гьаб Шамил имам гӀадинал диниял чагӀазе памятник лъезе гьукъараб бугеб? ГьечӀо гьесги. Лъейилан буго, предлагать гьабулеб буго лъейилан. Гьелъул бечедаб материал буго дихъ. Цинги гьодила, цинги гьеб жо гьабизе кколеб жо бугилан. Абу Суфьян вукӀана халкъ кӀудияв гӀалимчи, гьаб заман букӀана гьаб, цинги революция ккараб заман. Абу Суфьяница бегьилин, амма гьаб материалги хъван, жиндирго суратги бахъун,